Kephek manwi heroin khobwi romjakha kephek manwi phalnai khoroknwi, patimung Dharmanagar amchaio. Dharmanagar bwkhakseni Poddopukur Club ganao Hangkur Police Super tei Poddopukur Club ni adongrokni chubachu bai Panisagar thanani Sileti Camp amchaio Bolai Miya tei Niripesh Sobdokor mungwi sikla khoroknwino motor bike khobwi phekjaknai manwi romkha. Motor bike number TR057513. A khoroknwino romwi thanao tubujakha. Manjaknai khoroknwini yago jotoi 12 gram heroin mankha hwnwi sakha. Manjakma heroin ni hatio rang morok kaono 1,20,000. Yagulo Dharmanagar thana police NDPS mamla phinwi cherinai mungo yapri barokha hwnwi sakha Hangkur Police Super Banupod Chakraborty. Lembusara Bagbario tongma Rajashri College of Education and Skill College, Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College-o kha srangwino sap sutara nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham. Teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lama o. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875. দুজন যাদেরকে আটক করা হয়েছে, একজন হলো বলাই আলী, আরেকজন হলো নিপেশ শব্দকর। দুজনের বাড়ি সিলটি ক্যাম্প, আন্ডার পানিসাগর পিএস। একটা বাইক সিজ হয়েছে, বাইকটার নাম্বার হলো TR057513। ওনাদের পজেশন থেকে পাওয়া গেছে 12 গ্রাম বিশুদ্ধ হেরোইন, যেটা আপনাদের সামনে এবং এখানে যারা সাক্ষী আছেন, সরকারি কর্মচারী আছেন, ওনাদের সামনে সিজ করা হয়েছে। ধর্মনগর থানাতে একটা এনডিপিএস কেস হয়েছে, তাদেরকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। তো আমরা দেখছি বাকি কে কে যুক্ত আছে। স্যার, মালগুলো কোথা থেকে ক্রয় করেছে মালটা, আর কোথায় নিয়ে যাওয়ার কথা ছিল, আপনাদের কাছে কি খবর রয়েছে? ধর্মনগরে নিয়ে আসা হচ্ছিল বিক্রি করার উদ্দেশ্যে। এখানে যারা জমেছেন এখানে, এটা জায়গাটার নাম হলো পদ্মপুর। এখানে ক্লাবের যারা সদস্যরা আছেন খুব সাহায্য করেছেন আমাদেরকে আটক করার জন্য। ক্লাবের সদস্যদেরকে আমি কৃতজ্ঞতা জানাই। আর পাশাপাশি আমি এখন ওনাদের সঙ্গে আলোচনা করব কী করে ড্রাগের যে সমস্যাটা যেটা আছে কী করে কমানো যায়। এটা খুব ভালো একটা পদক্ষেপ হয়েছে। যে মালটা সিজ হয়েছে প্রায় 1,20,000 টাকা মালটার বাজার দর যেটা আছে আর কি, কালো বাজারের মূল্য। অনেকগুলি মানুষ বেঁচে যাচ্ছে, কারণ কেউ না কেউ তো এগুলো কনজামশনের জন্য নিয়ে আসছিল। আর বাকি যে প্রশ্ন করেছেন সেটার উত্তরটা আমরা ইনভেস্টিগেশন বের করব। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য।